Muy buenos días, padres de familia. Este es el video con la pronunciación de cada letra individual y el deletreo con las palabras difíciles o difficult words. Este es el video número 3 para el primer grado. Primera palabra, first word. Apple, apple. A, P, P, L, E. Apple. Clap, clap. C, L, A, P. Clap. Door, door. D, O, O, R. Door. Guitar, guitar. G, U, I, T, A, R. Guitar. Hello, hello. H, E, L, L, O. Hello. Horse, horse. H, O, R, S, E. H, O, R, S, E. Horse. Jelly, jelly. J, E, L, L, Y. Jelly. J, E, L, L, Y. Use, use. J, U, I, C, E. Use. J, U, I, C, E. Lemon, lemon. L, E, M, O, N. Lemon. Love, love. L, O, V, E. Love. Pencil, pencil. P, E, N, C, I, L. Pencil. P, E, N, C, I, L. Pink, pink. P, I, N, K. P, I, N, K. Pink. Read, read. R, E, A, D. Read. Ruler, ruler. R, U, L, E, R. Ruler. Small, small. S, M, A, L, L. Small. S, M, A, L, L. Small. Smile, smile. S, M, I, L, E. Smile. S, M, I, L, E. Sofa, sofa. S, O, F, A. Sofa. S, O, F, A. Sofa. Two, two, two. T, W, O. Two. T, W, O. Ugly, ugly.
ugly. U G L Y. U G L Y. Ugly. Water. Water. W A T E R. Water. W A T E R.